tio. Media. Hello, hello, check. Hello, hello. বই কিনি ত্রিপুরার ইতিহাস বই, বই আনছে, ইতিহাস বই। Hello, hello, check, hello. Sa pen intia, na polule ngai chule pham inti. Namasa pen pore mamlui tana. Amsu uma senga. Maza pen puyale pham ker inti. Namaza pen pui tina. Chairman TTAADC. May I now request Karamsara constituency. Mathei Minti. Dibador. Hambai, joto nai tongnai media, joto nai tongnai chini takhurokno, Tiprasarokno. Tini World Indigenous Day tini ro chwng palaulaimo Noagaon o. Boni uddesho ha indigenous community rok, indigenous people rok, somosto, mane worldwide, prithibi sob, prithibi manango no, joto jagao no, joto deso, joto rajyo o deprive wng tongo. Borokni maithai, borokni je odhikar, borokni je fundamental rights, political rights, land rights, language, tradition, culture, joto chini je odhikar tongmo, abo chwngno rijak. Khe aboni bagwi chwng indigenous rok sob somoi no sorkar ni twi o chwng dabi khlai, twi sa, kau twi sao, demand khlai. Chwng pho lai thanai pho chwng Tipra Motha bai pho chwng chini Supremo Maharaja Tiprasa Accord, Bharat Sarkar bai ebong Tripura Sarkar bai je chukti wnglaimo, abo tini jora pho implement wngya, aboni bahut bangma tre tre country rok o, tre tre rajyo rok phano boni khe chwng khe deprive khe tongo. Khe aboni bagwi chwng indigenous rokni je chwng roni hani bwskango tong, chwng chini odhikar manya break wngnai. Aboni bagwi chwng joto indigenous rok thangha khe bono kok twi salaio. Bo si waiha chwng 9 August ni salno naiwi palolaio. Tini o to chwng advance, salha swkang advance. Tini 8 tarik August, chwng boro o Noagaon o chini program khaiha. Chini ro o program o mai singkha chini party ni supremo, chini president Sir BK Rangkhol tongo, chini honorable MDC Atish Tripura tongo, boro chini Joychong Tham Halam, roni chini represent, akhe chini sub zonal chairman, akhe Jampui ni phainai chini represent tongo, oro chini kwbangma dignitaries tongo, oro Somajpoti, Ranglong community ni, akhe oro khe chwng tini oro keha bo Indigenous Day no palai. Karon khe bono je chwng chini nangmo bai chwng joto thangha khe kok twi sa man bai strong khe chwng chini maithai rokno demand khainai bai chwng bono thang khe bo si waiha chwng bono palok laiye chini maithai rokno maini bai chwng bo palok. নমস্কার। আজকে আমাদের আন্তর্জাতিক আদিবাসী দিবস। এই দিবস হচ্ছে আগামীকাল 9 তারিখ রবিবার, বিশ্ব আদিবাসী দিবস, কিন্তু আমরা আজকে 8 তারিখে সেখানে পালন করছি। এই পালনের আমাদের প্রধান অতিথি হচ্ছে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের মাননীয় প্রেসিডেন্ট পু বিজয় কুমার রাংখল, উনি হচ্ছেন আমাদের প্রধান অতিথি। বিশেষ অতিথি আছে আমাদের চেয়ারম্যান 1 নং আসনের দুবারের বিজয়ী প্রার্থী ভবরঞ্জন রিয়াং, এডিসির চেয়ারম্যান। তার সাথে আমাদের 4 নং আসনের করমছড়ার প্রথমবারের আমাদের বিজয়ী প্রার্থী রতীশ ত্রিপুরা। আমাদের মূল উদ্দেশ্য হলো যে এই যে বিশ্বের মধ্যে যারা আদিবাসী আদিম থেকে বসবাস করে আছে ভূমির উপরে, জঙ্গলের উপরে নির্ভরশীল, ওদের আজ পর্যন্ত এই ভারতবর্ষ স্বাধীনতার পরে ভারতের যে আমরা প্রায় 10 কোটি 8 লক্ষ মানুষের মতো আমরা বসবাস করে আছি, আমরা কেন আজ পর্যন্ত ভূমির উপর অধিকার পাচ্ছি না, রাজনৈতিক অধিকার কেন পাচ্ছি না? সেই বার্তা আজকে আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যেও আজকে নোয়াগাঁওয়ে আমরা একটা এই আদিবাসী দিবস অনুসারে পালন করে আমরা যাতে আমাদের অধিকার থেকে বঞ্চিত না হই, এই বার্তা আমরা জনসাধারণের কাছে পৌঁছিয়েছি। ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে আমরা এখন 15 লক্ষ তিপ্রাসারা আছে, এরা হলো ত্রিপুরার ভূমিপুত্র। 184 রাজার বংশে থেকে আমরা এই রাজ্যে বসবাস করে আছি, কিন্তু আমাদের ভূমি থেকে, অধিকার থেকে বহিষ্কার এবং আমাদের সংস্কৃতি থেকে বহিষ্কার, ভাষা থেকে বহিষ্কার এবং আমাদের যে যত তিপ্রাসা আছে, আজকে আমরা কোন জায়গায় আছি সেইটা নিয়ে যার যে আইডেন্টিটি, আমাদের পরিচয়, যে পরিচয় নিয়ে আমরা আলোচনা রাখছি, সেই আলোচনার আমাদের সাড়া দিয়েছে অত্র এলাকার মানুষ যে ঐক্যমতে থানসার মাধ্যমে, ইউনিটির মাধ্যমে আগামী দিন যাতে আমাদের অধিকার থেকে বঞ্চিত যাতে আমরা না হই। কেন অধিকার থেকে আমরা বঞ্চিত হই, এরা কে দায়ী হবে, সেই মৌলিক অধিকারের বিষয়ে আজকে আমরা উল্লেখিত করছি।